Meih yiem haaix? Naaiv 2018 nyei camp theme song oc. Ninh nyei nzung eix leiz gorngv daaih za'gengh longc duqv yiem mbuo ziangh maengc. Maiv dungx mbuo yiem haaix, mv baac mbuo norm norm ziangh hoc jangx jienv mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ninh hnamv haic meih, maiv oix bun meih dingx laaih. Meih yunh nyei fai? Tin-Hungh korv-lienh hnamv meih, maiv oix bun meih dorngx jauv yiem naaiv baamh gen. Oix zuqc goiv hnyouv nyiemv zuiz zoux horpc Tin-Hungh. Gorngv meih goiv hnyouv, Ziouv Tov yie, call to me, the book of Jeremiah, Ye^le^mi Sou 33 zaang 3 yiemc. God promised to do great and mighty things if we pray. I think we all know that if we are Christian. We all feel that in our faith, in our heart. God says, "Call to me and I will answer you." God says, "Call to me and I will answer you." Ziouv Tin-Hungh, ninh laengz jiex nyei ngaengc waac bun mbuo dauh dauh yietc zungv. Ninh laengz mbuo, bun mbuo, ninh gorngv, da'faanh mbuo haaix dauh heuc ninh, tov ninh, daux gaux tov ninh, ninh za'gengh oix ceix bun mbuo, zorqv bun mbuo dongh mbuo daux gaux tov nyei. Ninh zungv oix zoux mbuoqc horngh nyei sic oc, zoux maaih qaqv nyei sic bun mbuo, dongh mbuo daux gaux tov nyei. So what is prayer? And what do you call it? If somebody asks you, I know you're Christian, you gotta go to church, I know you gotta pray. I know that your pastor say if you pray, God will do a mighty thing in your life. He will do a miracle in your life. What will you tell them? How will you say, what is prayer? What will you call it? Daux gaux naaic haaix nyungc oc? Meih ganh ni, meih ganh hnamv gaax daux gaux bun meih naaic haaix nyungc, meih haaix nor heuc? Se gorngv maaih dauh mienh ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux, ninh mbuo naaic taux meih, yie hiuv duqv meih benx sienx Yesu nyei mienh, meih mingh zoux leiz-baaix naaic nor, leiz-baaix nyei hnoi meih mingh zoux leiz-baaix, meih mingh ceng meih Tin-Hungh, meih yaac zorqv ziangh hoc daaih daux gaux. Yie haiz oix daux gaux nyei, yie oix hiuv duqv daux gaux, yie oix hoqc daux gaux, yie oix daux gaux, weic zuqc meih mbuo sienx gorngv meih mbuo daux gaux, meih mbuo nyei Tin-Hungh zuqc za'gengh ceix bun meih mbuo, meih mbuo qiemx zuqc nyei. Meih mbuo hnangv nor mbuox ninh mbuo, meih mbuo hnangv nor mbuox dauh mienh, laai mienh, gorngv daux gaux naaic, meih hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Is it prayer? Is it communion with God? Calling out to God, is that prayer? Pleading with God for preservation and protection, or looking to God for guidance and direction. All those are prayer. Mbuo hnamv daux gaux naaic, maaih deix daux gaux naaic, mbuo hnamv gorngv daux gaux naaic bun yie haih duqv jiu tong caux nyei Tin-Hungh, caux nyei Zaangc Diex, caux nyei Ziouv Yesu. Maaih deix bun mbuo gorngv mbuo daux gaux naaic se, o, yie duqv heuc taux nyei Ziouv Tin-Hungh, yie duqv tov ninh duqv goux yie, yaac duqv njoux yie, oix dorh yie, bun ninh tengx yie mietc nzengc nyei zeqc naanc fai nyei baengc fai nyei nzauh fai. Fai yie daux gaux nyei naaic bun yie hnangv yie lorz nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh dorh jauv yie, weic zuqc nyei maengc maaih ziangh hoc naaic yie haiz mv hiuv duqv hnangv nor yangh nyei maengc. Yie qiemx zuqc ninh dorh jauv yie, korv jauv yie, bun yie yangh. Mv baac mbuo dauh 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 nyei maaih deix baav mbuo daux gaux naaic mbuo, mienh naaic taux mbuo, what is prayer oc? Mbuo dauh dauh mienh nyei naaic maaih deix baav mbuo buangh zuqc nyei mbuo daux gaux caux tov mbuo Tin-Hungh naaic mean no different bun mbuo yietc dauh yietc dauh nyei individual nyei. So prayer is the recognition that if God have not engaged in our problem, in our life, we will still be lost in the wilderness. True, true. Is that not true? Prayer is the recognition that if God have not engaged in our life, in our problem, we will still be lost. Daux gaux naaic, daux gaux naaic bun mbuo nyomc yaac dingc gorngv, se gorngv maiv Tin-Hungh ziangh yiem nyei maengc, maiv Tin-Hungh tengx yie div nyei sic, div nyei baengc, div nyei hnyouv nzauh, zuqc nyungc ปัญหา yie maaih nyei sic fai mv gunv nyungc baac baengc fai, sic fai, nzauh fai, zeqc naanc fai, kouv fai, haaix nyungc baac, se gorngv yie mv maaih Tin-Hungh daaih gunv nyei maengc, daaih zoux Ziouv gunv nyei maengc, yie zuqc maaih dongh mv deix zungv zeqc naanc zuqc still hoic jienv yie nyei. Yie zuqc still maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv, mv maaih baengh orn yiem jienv nyei maengc nyei. Se gorngv yie mv maaih Ziouv Tin-Hungh yiem nyei maengc, naaiv se mbuo daux gaux. So our relationship with Jesus is the most important relationship in our Christian life, and prayer is essential to it. Mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo duqv daux gaux caux ninh jiu tong, tov ninh yiem mbuo nyei maengc, se jienv haic bun mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh. Mv maaih haaix nyungc gauh jienv jiex naaiv aqv. Aengx maaih yietc nyungc caux jienv fih hnangv nitv fatv nyei, mbuo duqv mbuo Ziouv Tin-Hungh jienv yiem mbuo nyei maengc se daux gaux. Naaiv yietc nyungc jienv haic mbuo nyei maengc. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo muoz-doic buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo jiu-baang buangh zuqc haaix nyungc baac, da'faanh mbuo maaih daux gaux yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo sienx fim, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo mv zuqc nzauh. So how much time do you spend in sincere prayer each day? During breakfast, lunch, dinner? How much time do you sincerely pray? When you pray, you give thanks to God before you eat breakfast. Is that sincere prayer or during lunch or dinner? Mbuo zorqv ziangh hoc za'gengh nzipc nzingx hnyouv fai zorqv norm ziangh hoc daaih ceng fai daux gaux fai caux Ziouv Tin-Hungh, caux meih nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh gorngv waac, meih maaih fai mv maaih, yietc hnoi yietc hnoi jiex yietc hnoi naaiv. Fai yie gorngv, O yie lungh ndorm zanc yie nyanc hnaangx, yie jiez sin daaih yie daux gaux, yie laengz zingh Tin-Hungh mi'aqv, yie duqv daux gaux mi'aqv. Lungh aanx zanc yie nyanc hnaangx yie duqv daux gaux mi'aqv. Lungh muonz zanc yie nyanc hnaangx yie duqv daux gaux mi'aqv. Naaiv se nyei ziangh hoc nyei sincere, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Ndongc naaiv gaux fai? Ndongc naaiv duqv fai? Mbuo se maaih ziangh hoc gauh camv nyei fai oc? Mbuo zuqc longc ziangh hoc gauh camv jiex naaic sincere prayer naaic. Mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mbuo cuotv haaix ndau, mbuo cuotv jauv ziangh hoc mingh haaix, mbuo laengz zingh Tin-Hungh ndaangc. Mv baac mbuo zuqc zorqv yietc norm ziangh hoc daaih, mv maaih haaix nyungc la'nyauv taux mbuo. Mbuo zuqc zorqv norm ziangh hoc daaih daux gaux taux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo muangx ninh, gaax ninh gorngv haaix nyungc mbuox mbuo. Maaih deix baav mbuo mv oix daux gaux, sometimes we don't know how to pray. I think most of you feel that. You say, I don't know how to pray. I don't know what to say. I'm too shy. My lips are frozen. My tongue decide to go to bed early, decide to go to sleep, right? I think I feel that. I think most of you feel that too. You know, beginning. True, it's true, not true, right? We all say, we all feel that. Sometimes we come out here, your pastor asks you to come, will you come and pray today? Go help do offering pray. You come up, your knees all weak. You come up, you start sweating. You never sweat, but you sweat. Mbuo gorngv mbuo mv haih daux gaux oc, maaih ziangh hoc gorngv, yie daux gaux laengz zingh Tin-Hungh mi'aqv. Maaih deix baav yie gorngv yie mv haih daux gaux, yie mv haih daux gaux, yie zungv mv hiuv duqv haaix nor daux gaux. Yie mv hiuv duqv gorngv, yie mv hiuv duqv gorngv. Mienh heuc yie daux gaux ziangh hoc yie faaux mv jiex daaih oc. Fin-saeng heuc yie daux gaux, ih hnoi maaih fongc horc oc. Faaux mv jiex naaiv nyei fongc horc ga'naaiv, cin-mborqc yaac mau, sin yaac zinx, yietc sin haiz yomh yomh nyei. Zoux hnyouv yaac mv bei, mv hiuv oc, zoux jienv ndiev mv zoux. Fin-saeng mbuox taux mbuo, mienh heuc taux mbuo daux gaux naaic, mbuo nyei nza'hmeix, mbuo nyei mbietc daaih nongx nongx daaih deix. Mv baac taux mbuo nanv jienv mbuo tengx mbuo daux gaux naaic, mbuo nza'hmeix ngaengc mi'aqv, mbietc ngaengc mi'aqv. Gorngv mv cuotv, hnamv mv cuotv, gamh nziex gamh nziex jienv oc. Sin zinx sin zinx jienv yiem hnangv, zuqc hnyouv oc. Do you want to know how to deepen your prayer life? It's very simple. Just pray. There's nothing simple than that. Don't prepare to pray. I did that before. Nobody tell me, just pray. I read book. Now I tell you not to read book about prayer. I buy a whole bunch of books to read about prayer, to know what to say, to know how to pray. But you don't have to, just pray. Why? Why? What's the difference now? Why do you say just pray, even though you do all those things? Meih oix hoqc hiuv taux gorngv meih oix daux gaux naaic oix nyei fai mv oix? Meih oix haih daux gaux nyei fai mv oix fai mv oix? Gorngv meih oix hoqc daux gaux fai meih oix haih daux gaux naaic, meih jiez gorn daux gaux. Meih mv zuqc mingh hoqc oc, mingh hoqc mingh zuotc fai? Wuov zanc yie hoqc yie zuotc nyei daux gaux naaic hnangv nor, mv baac maiv dauh mbuox yie gorngv, meih daux gaux naaic, jiez gorn daux gaux duqv, meih mv zuqc hoqc. Yie mingh maaiz sou, mingh doqc sou oc, maaiz daux gaux nyei sou, njaaux mbuo hnangv nor daux gaux. Yietc buonv sou hoqc yietc hoqc, daux gaux haaix nyungc maaih. Mbuo hnamv jienv mbuo hoqc haih daaih mbuo daux gaux mbiaangc oc. Mbuo mv zuqc mingh maaiz sou daaih doqc. Mbuo yaac mv zuqc mienh njaaux mbuo hnangv nor daux gaux. Jiez gorn mbuo daux gaux, daux gaux, zuqc hnyouv mbuo daux gaux hnangv, mbuo yaac gorngv mbuo haih oc. It's very simple. Weic zuqc, because in the book of Psalm, God tell us, Be still and know that I am God. That's all you need. Be still and know that He is your God. What's be still mean? You sitting in your room, on your couches, on your La-Z-Boy, doesn't matter where you are. Be still. Close your eyes. Be with your God and know He is your God. He will come to your heart. You will know what to pray for. When you pray to God, listen to God's responses. Listen. Open your faith, open your heart, open your ear, and listen to what He has to say to you, what you need to pray for, what you need in your life. Mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh Sou ninh gorngv oc, ninh gorngv, Suonc hnyouv oc, zuov jienv muangx yie, zipv yie oc, gorngv yie se benx meih Tin-Hungh oc. Gorngv yie se benx meih Tin-Hungh oc. Dongh mbuo daux gaux ziangh hoc, da'faanh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv se benx mbuo nyei Njoux Ziouv, Ziouv se benx mbuo Tin-Hungh. Mv gunv meih yiem haaix, meih yiem biauv, meih zueiz sofa, meih yiem jiex lomc saa lomc, mv gunv meih yiem hnangv dorngx baac, da'faanh meih yiem dingc, meih dingc hnyouv daaih yiem dingc nyei, meih gitv jienv meih m'zing, meih zipv, meih yaac hiuv, meih yaac sienx gorngv Tin-Hungh, Yesu se zoux meih Njoux Ziouv, meih gitv jienv m'zing, meih muangx, meih zuov, ninh mbuox meih. Ninh mbuox meih, meih oix zuqc daux gaux. Ninh mbuox meih, meih qiemx zuqc hnyouv, meih zuqc tov hnyouv, ninh dorh meih aqv. Meih mv zuqc gorngv, O, meih oix zuqc hiuv hnyouv fai? Mienh oix zuqc mbuox meih hnyouv fai? Meih oix zuqc daux gaux hnangv nor fai oc? Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou, today our scripture tell us that in the book of Jeremiah it says, Call to me, and I will answer you, and will show you great things and difficult which you don't know. Gunv tov yie, yie ziouc dau meih aengx zorqv dongh meih maiv hiuv duqv hlo haic, gem jienv nyei sic biux mengh mbuox meih. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou mbuox naaiv, mbuox mbuo hnangv naaiv, I will show you great and mighty things which you have not known. Our Lord God Jesus Christ told us that. Mbuo Ziouv Tin-Hungh, tov yie, gunv tov yie, yie zuqc bun meih hiuv duqv hlo haic gem jienv nyei sic biux mengh bun meih duqv hiuv. Nothing is impossible with God, and nothing is too hard for Him. Maiv maaih haaix nyungc gorngv Tin-Hungh zoux mv duqv. Maiv maaih haaix nyungc gorngv aqc bun ninh zoux mv duqv, maiv maaih. Meih nyei baengc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv nzoih nzengc. Meih nyei sic ninh zoux Ziouv gunv nzoih nzengc. Maiv maaih haaix nyungc gorngv ninh zoux mv haih zoux Ziouv gunv mv duqv. Maiv maaih haaix nyungc sic gorngv ninh mv haih zueiz mv njiec. Ninh zoux Tin-Hungh, nyungc-nyungc sic, nyungc-nyungc baengc, nyungc-nyungc nzauh, nyungc zeqc naanc, mv gunv haaix nyungc baac ging borqc taux meih, kuonx taux meih hnyouv. Ninh zoux Hungh, zueiz jienv, gunv jienv, nyungc-nyungc oix zuqc yiem ninh caux ndiev ga'ndiev hnangv. Maiv maaih haaix nyungc gorngv ninh zoux mv duqv. Maiv maaih haaix nyungc gorngv ninh tengx mv duqv meih. So what great and mighty thing do you want from God? Do you want God to do, to help you with your churches, in your churches, in your community, in your family, or most importantly to yourself? What do you need? What great and mighty thing do you want from God? Meih qiemx zuqc hnyouv longx haic, maaih qaqv haic, henv haic nyei, yiem Ziouv Tin-Hungh bun meih. Meih duqv hnyouv from meih Ziouv Tin-Hungh, yiem meih Ziouv Tin-Hungh. Meih oix meih Ziouv Tin-Hungh ceix meih jiu-baang, goux meih jiu-baang, bun meih jiu-baang hiaangx, Bun maaih jiu-baang maaih sienx fim, bun maaih jiu-baang maaih qaqv, bun maaih jiu-baang maiv haaix nyungc ging borqc taux maaih jiu-baang. Fai meih laangz zong mienh, meih siang doic, meih muoz-doic, meih bun Tin-Hungh zoux nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Fai meih nyei hmuangv doic, meih oix Tin-Hungh zoux nyungc horngh nyei sic, zoux nyungc qaqv yiem meih hmuangv doic. Fai meih ganh nyei maengc aqv, meih oix Tin-Hungh zoux nyungc mbuoqc horngh nyei sic, zoux nyungc banh zeic yiem meih nyei maengc. Meih maaih nzauh haic fai? Meih zeqc naanc kouv haic fai? Meih maiv maaih baengh orn yiem meih maengc fai? Meih oix Tin-Hungh, meih nyei Ziouv Yesu, zoux nyungc mbuoqc horngh haic nyei sic, maaih qaqv haic yiem meih nyei maengc. God is watching on. God is waiting to do great and mighty thing in your life. Tin-Hungh ninh mangc jienv nyei. Tin-Hungh ninh zuov jienv nyei. Ninh mbenc jienv ninh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh oix zoux maaih qaqv nyei yiem meih nyei maengc. God want to do great and mighty thing in your churches, in this church, in your family, in your life. Tin-Hungh yaac zuov jienv ninh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic, zoux maaih qaqv nyei sic, maaih lamh hnamv yaac maaih lamh kaux nyei yiem meih jiu-baang, yiem meih hmuangv doic, yiem muoz-doic, yiem meih nyei maengc. Mbuo, why we can't pray? We go back to that. Why do we so afraid when people ask us to pray and you don't know what to say? To me, when I look back, I wasn't praying. When I feel scared, I'm nervous, I stutter, my tongue decides to go to sleep, frozen, because I'm not well praying. Why? I'm gonna expose myself and see if you guys can relate it to it. Because when you go up there and pray, when you close your eye, all you see is all the people down there in the pew, just like all you guys. All you hear is how that person pray and how that person pray. If you wanna be like, pray like them, meaning like you don't really pray, you don't really like come from your heart. You just wanna say things that make you look smart, wise. 'Cause we don't know, we try to please a church member. We try to look good, but that's not what prayer is. Prayer is sincere from your heart. When you need God, what do you thank God for? It's from your heart. You don't have to say a lot. As long as from your heart. That's what God, the most important thing to you, to your God. That's what prayer is. It's not what I say, how people feel about it. It's what come from your heart and how your God sees it. Daux gaux naaic se hnyouv mbuo gorngv mbuo zuqc haih daux gaux. Yiem nyei maengc nyei ziangh hoc yie hnamv taux yie jangx zuqc naaic, yie hnamv taux dauh mbuo ziangh hoc daux gaux mbuo haih daux gaux, mbuo gamh nziex cing-zinh naaic zuqc hnyouv. Yie hnamv daaih mbuo daux gaux ziangh hoc mbuo hnamv gaax, yie oix zuqc gorngv haaix nyungc. Yie oix zuqc gorngv haaix nyungc mbiaangc fai gorngv haaix nyungc longx nyei bun jiu-baang mienh oc, bun yie hiuv duqv gorngv yie yaac maaih hnyouv zoih nyei fai, yie haih daux gaux nyei fai oc. Yie nqipv njiec mienh sing naaic, yie daaih buatc mienh zueiz jienv ndau. Yie nqipv njiec mienh sing naaic, yie buatc mienh dongh daux gaux, haaix dauh gorngv, o, ninh mbuo daux gaux mbiaangc, haih daux gaux deix, yie kungx jangx taux buatc taux deix hnangv. Haiz ninh mbuo daux gaux gorngv waac, mv zeiz, o, yie buatc dauh nyei daaih haih daux gaux, mv baac yie mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv, yie jangx duqv nyei oc. I can't remember what they pray, what they say, so I can't copy it. Mv baac za'gengh daux gaux naaic mbuo nyei yiem mbuo nyei hnyouv cuotv. Mbuo daux gaux naaic mbuo buatc mbuo Tin-Hungh hnangv, mbuo mv zeiz buatc haaix dauh. Jienv jiex yiem mbuo nyei hnyouv cuotv. Mangc gaax mbuo oix laengz zingh Tin-Hungh hnyouv ninh zoux haaix nyungc tengx mbuo haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac oix tov yaac duqv haaix nyungc yiem mbuo nyungc mbuo qiemx zuqc haaix nyungc. Naaiv se jienv jiex bun mbuo daux gaux. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo zuqc maaiz sou doqc fai mbuo zuqc zuotc mienh nor gorngv, meih gunv zueiz, meih zorqv naaiv ziangh hoc, yie sienx mv gunv mbuo haaix dauh baac. Mbuo naaiv ziangh hoc nqipv mbuo m'zing taux qiex suonc nyei, Tin-Hungh dorh mbuo. Mbuo yie hnamv taux haaix dauh, o, wuov dauh nyei muoz-doic ninh qiemx zuqc, ninh buangh zuqc nyei zeqc naanc naaiv oc, mbuo daux gaux bun ninh mi'aqv. Mbuo nyei fangx-zueiv fai oc, mbuo nyei jiu-baang fai, mv deix jauv naaiv Tin-Hungh ganh bun mbuo buatc mi'aqv. Koi mbuo nyei sienx fim, koi mbuo nyei m'zing, koi mbuo daux gaux nyei jauv bun mbuo buatc mi'aqv. Liuz mbuo daux gaux haih tengx mbuo daux gaux, haih tov mbuo daux gaux oc. Back in the day oc, when there's no car, when there is still missionary, real missionary, that people have not heard God. A missionary went to a different country. He went to a mountain of villages. Far. Many of you could relate to this because you got older. I can't relate it to it. When you live far in the mountain, if you want to go to the city, buy anything, get anything, you walk for days, 2 days, 3 days to get to the city. This missionary, he lived in that mountain. It would take him 2 days and night for him to walk to the city. When he ran out of medicine, things to buy, things need. So on one day, he ran out of stuff. It's time for him to go into town. It took him 2 days to walk into town. He walked one day at nighttime, he had to sleep somewhere in the mountain somewhere. And then the next morning, he get up and go to town buy. But on this particular day, when he go to town, he went and he see a young man. He went to the bank, withdraw some money, go shopping, but he see a young man who got injured. So he helped him, helped the injured man. And he went home, and he walked home, walked back to the mountain, the village. And the same thing, the journey back, walk one day, sleep one night in the mountain, and walk the next day. And later, like, a couple weeks later, he had to come back to town. And he see the same guy again. He was excited. But the guy told him something that he was not so excited to hear. That boy said, that young man said, "You know what? On that day that you helped me, I called my friend, a group of friends. We follow you. We will go rob you in the mountain and beat you up and kill you. Take all your money, all your medicine, all your stuff. But you know what happened on that day? That night? For some reason, out the mountain, we saw 26 men, 30 men. They were guarding you with gun. We were so scared. That's why we didn't kill you and rob you." The missionary said, "You know what? What guy? I'm alone. I'm by myself. I don't know nobody. There's nobody. There's nobody. I don't have no guard, no soldiers guard me. I'm just myself. I sleep by myself." But the guy said, "No, no, we all see, we all counted, not only me, but all my family counted. There's a lot of you, a lot of soldiers. You have a lot of guard to guard you." So as you know, as this missionary was at the church sharing this experience, his church member, one of the church members stand up and say, "You know what?" He asked, "What day was that? What time was that?" And he said, "You know, on that day, for some reason, the Holy Spirit called me, tell me to pray for you. And I asked the church people, who want to pray for you will come and pray for me at this time and this day. And they come." And he asked those people, "On that day, those of you who come and pray for this person, all stand up." And the missionary count, and it was exactly the same number that the young man count. That is what prayer is. That is when you let God and you still and listen to His response. You will pray for that person, and you will be that angel, be that guard to guard that person. Loz-hnoi zoux gong, zoux haaix douh ziangh hoc, loz-hnoi ziangh hoc hnamv daaih mbuo gox nyei mienh mv deix mbuo hiuv duqv nyei. Gorngv mbuo yiem mbong nyei ziangh hoc nor, mbuo maaih leih mungv go. Da'faanh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc mbuo zuqc maaiz haaix nyungc nor, mbuo zuqc njiec mungv mingh nor, mbuo maaih deix baav mbuo yangh yietc i hnoi i muonz oc, nyei gong nyei jauv mingh. Loz-hnoi zoux haaix douh maaih dauh mingh zoux haaix douh, maaih dauh janx zoux haaix douh janx oc. Ninh yaac fih hnangv nyei, ninh mingh taux norm laangz, njiec norm mbong go nyei. Ninh yaac fih hnangv nyei, ninh oix zuqc yangh i hnoi fai oix zuqc bueix yietc muonz oc. Mingh taux ndaamv-jauv nor zuqc bueix muonz, ndaamv-jauv haaix ndau hiuv duqv longc, bueix muonz naaic. Liuz njien ndorm jiez sin nziouv sai mingh taux, mingh njiec ndiev mungv maaiz ga'naaiv oc. Nor caux ziangh hoc nzengc aqv, ninh nyei ndie nzengc, ninh ganh longc nzengc aqv, ninh nyaanh oc. Ninh oix zuqc yangh jauv njiec ndiev mungv mingh. Da'yietv ninh mingh taux, mingh zorqv ninh nyei, mingh taux ninh nyei bank oc, ninh ธนาคาร wuov, mingh zorqv ninh nyaanh daaih cuotv daaih, liuz ninh haih maaiz mv deix ndie fai maaiz ga'naaiv longc, haih dorh mingh nzuonx tengx taux mv laangc mienh naaiv oc. So taux norm hnoi ninh fih hnangv nyei njiec mingh mungv aqv. Njiec taux yietc hnoi hmuangx aqv, ninh zuqc bueix ndaamv-jauv, bueix lomc gu'nyuoz, norm dorngx. Ninh njiec daaih mingh zorqv ninh nyaanh cuotv. Liuz ninh buatc yietc dauh mienh lunx mienh jangc dorn oc, oix zuqc janx zong mun mingh zoux mun mingh oc, ninh buatc mun mingh. Liuz ninh mingh tengx dauh, ninh zorqv ga'naaiv daaih tengx ninh beu, tengx ninh oc, dorh ninh nyei mun. Zoux liuz ninh maaiz ziangx ninh ga'naaiv ninh nzuonx aqv. Ninh nzuonx taux ndaamv-jauv ninh yaac oix zuqc bueix, weic zuqc ninh nzuonx maiv taux jauv go, hmuangx ninh oix zuqc bueix. Ninh bueix liuz ninh aengx nzuonx taux biauv mi'aqv. Liuz aengx taux nqaeqv i siec norm hitv, lauh deix ninh ga'naaiv nzengc, ninh zuqc aengx nzuonx nzunc aqv, aengx njiec mungv nzunc aqv. Mv nzunc ninh zuqc aengx njiec mungv daaih. Ninh fih hnangv ninh buatc wuov dauh m'jangc dorn oc, mienh lunx mienh naaiv. Ninh buatc wuov dauh ninh zungv a'hneiv gorngv, Ov, naaiv dauh m'jangc dorn naaiv duqv bungx hnoi yie njiec daaih tengx ninh maiv nyei, ninh zuqc mun maiv, ninh mun maiv nyei oc. Ninh a'hneiv gorngv duqv buangh dauh. Mv baac wuov dauh m'jangc dorn ninh mbuox ninh nyei waac ninh zungv oc, haeqv ninh nyei nyungc wuov oc. Nyiec ninh zungv mv sienx nyungc wuov. Da'yietv yaac haeqv ninh, da'nyeic ninh yaac mv sienx. Haeqv ninh haaix nyungc? Ninh gorngv, wuov dauh m'jangc dorn gorngv, dauh fu'jueiv oc, dauh m'jangc dorn gorngv, Meih hiuv duqv nyei, dongh wuov norm hnoi dongh mba'hnoi nzunc meih daaih tengx yie wuov, meih tengx liuz yie, meih hiuv duqv yie mbenc haaix nyungc? Yie mingh lorz jienv nyei doic, nziaauc doic daaih yie mbuo bingx jienv gan jienv cienh jienv meih kaav nqaang gan jienv mingh. Mingh taux jiex lomc naaiv yie mbuo zorqv meih daix daic mborqv daic mingh. Yie mbuo zorqv meih nyaah, zorqv meih ga'naaiv longc. Mv baac taux norm hnoi taux muonz meih buatc, yie mbuo buatc meih bueix jienv norm dorngx, norm dorngx wuov buatc nyei. Yie mbuo taux naaic yie mbuo buatc, hiuv maaih yietc guanh baeng cuotv daaih nanv nzauh congx nzengc. Weic jienv meih, yie mbuo maiv dorngc mingh luv meih, yie mbuo maiv dorngc mingh daix meih. Meih se daaih maaih maengc cuotv daaih, meih hiuv duqv nyei. Liuz mv dauh zoux haaix douz mienh gorngv, Meih laaic guaih gorngv hnangv, yie fungx sienx meih naaiv. Meih laaic guaih gorngv hnangv, yie fungx sienx meih. Yie ganh nduqc dauh, nduqc dauh mienh hnangv, ziex nzunc yie ganh nduqc dauh mienh maaih haaix nyungc baeng oc? Maiv nyungc baeng. Za'gengh maaih nyei aqv. Gengh maaih baeng, maaih mienh weih jienv meih nyei. Mbu'ziex ziex dauh aqv oc. Gorngv, se gorngv yie ganh saauv hnangv, yie mbuo yietc guanh mienh saauv nzengc, ninh mbuo fih hnangv dongh norm ziex dauh fih hnangv nzengc. Mienh fih hnangv nzengc aqv. Ninh yie gorngv taux naaiv weic zuqc ninh zoux haaix dauh gong nzuonx daaih, ninh box mingh ninh nyei gong, ninh zoux haaix nyungc wuov, yiem norm jiu-baang. Hnangv mbuo ih zanc jiu-baang, hnangv zanc yietc gau hnangv mbuo loz jiu-baang maaih zoux haaix dauh gong oc, hnangv nor. Ninh mingh zoux liuz ninh nzuonx daaih ninh box mbuo mangc gaax ninh zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc gong aqv. Ninh yie gorngv taux deix jauv daaih hnangv. Liuz maaih yietc dauh mienh yiem ninh jiu-baang oc, jiez sin daaih gorngv, O, meih gorngv naaic dongh haaix norm hnoi, dongh haaix norm ziangh hoc? Ninh gorngv cuotv, O, dongh norm hnoi, dongh norm ziangh hoc. Ninh gorngv, O, dongh norm hnoi norm ziangh hoc naaiv, yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc bei Ziouv Tin-Hungh Singx Lingh dorh yie, mbuox yie oix zuqc tengx meih daux gaux norm hnoi. Liuz yie mbuox jienv jiu-baang doic, haaix dauh oix tengx meih daux gaux daaih tengx, dongh norm hnoi dingc siangx norm hnoi daaih tengx dauh mienh daux gaux oc. Ninh mbuo daaih tengx daux gaux. Yie mv hiuv duqv maaih ziex dauh yie jangx duqv. Hnangv nor gorngv mbuo haaix dauh jangx duqv yiem norm hnoi yie caux mbuo daux gaux nyei wuov, mbuo souv jiez sin oc. Liuz ninh mbuo zungv souv jiez sin daaih, bun daaih haaix dauh mienh saauv buatc, Yov, za'gengh doix nyei. Doix nzengc dongh ninh mbuo, dongh mv deix mienh lunx ninh gorngv nor luv dongh deix baeng nor, doix nzengc oc. Dongh mbu'ziex dauh ziex dauh mienh naaiv, mbuo daux gaux naaiv hnangv nor. Maaih deix baav mbuo gorngv mbuo mv haih daux gaux, mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo zueiz dingc, mbuo haiz Tin-Hungh gorngv heuc mbuo tengx daux gaux, fai tengx dauh daux gaux. Mbuo hiuv duqv nyei, maaih deix mbuo hiuv duqv longx, maaih deix mbuo mv hiuv duqv longx. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh dorh mbuo, heuc mbuo, se yiem mbuo nyei hnyouv cuotv mbuo muangx haiz Tin-Hungh heuc mbuo tov ninh daux gaux. Mbuo se benx naaiv deix mienh nyei baeng aqv, hnangv zanc daaih haaix doh nyei baeng oc. Mbuo daux gaux tengx duqv ninh mbuo. Hnangv nor maaih deix mienh mbuo hiuv duqv mienh, ninh mbuo hiuv duqv daux gaux nyei jauv, ninh hiuv duqv ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haiz maaih qaqv jauv. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac ninh gorngv, tov mbuo jiu-baang tengx mbuo daux gaux. Mbuo yaac zuqc daux gaux. Mbuo benx ninh mbuo nyei soldier mi'aqv. Mbuo benx ninh mbuo nyei baeng mi'aqv. Weic zuqc naaiv Tin-Hungh mbuox taux ninh mbuo qiemx zuqc, Tin-Hungh yaac mbuox taux mbuo, Singx Lingh yaac mbuox taux mbuo, mbuo tengx ninh mbuo daux gaux, mv maaih haaix nyungc gengh borqc. Tin-Hungh, mbuo zoux ninh cien-ceix, mbuo zoux ninh baeng, weic buangv nzengc dauh mienh nyei, weic buangv nzengc norm hmuangv doic nyei. Mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc gamh nziex duqv mingh. Hnangv deix janx naaiv, ninh maiv doic gamh nziex zungv mingh. Ninh zorqv dauh oc, haaix dauh mienh nyei baengc maengc oc, mbuo yietc zungv daux gaux.